DJM TV. 2021 budget, prepare for plenty wahala, federal government tells Nigerians. My correct person dem, I welcome una to DJM TV daily news update, where we dey give una hot hot gist and sharp sharp story as e dey sup. The matter wey we carry come na im be this. Federal government don tell Nigerians say for the 2021 budget wey dem don pass so, make dem prepare for plenty wahala o, say because some kind things dem, e no go be like before. The budget wey dem pass into bill, everything wey dey for the thing na total amount wey the Nigerians say dem go spend for the year 2021 na 13.58 trillion naira. And na the breakdown of this budget na be this. They say recurrent expenditure for inside na 5.64 trillion naira, while their capital expenditure go be 4.125 trillion naira. The debt servicing, money dem take settle debt, na 3.324 trillion naira, while their stationary transfer na 496.528 billion naira. The things dem wey dem look take bring this bill into law na the benchmark price of oil wey be 40 US dollars per barrel, the daily oil production estimate of 1.86 million barrels, and the exchange rate of 379 naira per dollar. GDP growth wey dem project say e go go at 3.0%, and inflation rate wey dem say e go be at 11.95%. And the things dem wey dey for inside wey we suppose know concerning this budget be say the 2021 budget, dem tag am budget of economic recovery and resilience. And the oil revenue for the year, dem project am to be at 2.01 trillion, while the non-oil revenue, dem estimate am to be at 1.49 trillion naira. Well, all these ones dem, na im dem sign into law. But when dem sign am into law now so, Minister for Finance and Budget Planning don come outside come talk say make Nigeria dem prepare for more pains as this budget e get as e be. The Finance Minister and Director General of Budget Office of the Federation, Mr. Ben Akabueze, after e don present the breakdown of the budget, dem come talk say the Nigerian government don completely remove subsidies for energy use from the budget, meaning say when petroleum price go rise for international market, make Nigerians prepare to pay the prevailing rate. Any way dem dey sell am for international market, na so Nigerians go dey buy am now, as government no ready to put subsidy again for any petroleum product. Dem also talk say the same thing go happen for electricity tariff, wey dem don already increase o by 50%, even though sef dem dey talk say dem no increase am. But we know say now finance minister don talk am now say dem don increase electricity tariff by 50%. Say all those things na no more subsidy for all those kind things. Anyway, many people get different views about this thing, how e go be. Well, e get one professor for capital market for Nasarawa State University, Uche Uwaleke. He describe am say this subsidy removal so na the best way to go, and he say e dey in the interest of the poor masses. We never know how. Make we hear why he talk like that. For him word, he talk say as dem remove this subsidy patapata so, say na for the interest of the common man o. Say in the view of the fact say for the subsidy regime, na the rich people na im dey benefit more. In fact, the poor people no even know wetin dey concern, wetin dem even dey call subsidy sef, because e no dey benefit them in any way. Say na only the rich people dem na im dey benefit for this thing. And say the more dem dey continue this subsidy, the more Nigeria go dey borrow, dey borrow, dey widen the fiscal deficit. One no forget say for the budget so, dem put over 3.3 trillion naira wey dem wan take settle debt wey dem dey owe. E also talk say as dem dey borrow money, that mean say dem go come dey divert money wey dey meant for education, for health, infrastructure, all those things to subsidy. Dem say because the cost of maintaining subsidy, say e high well well. And if government wan continue the subsidy matter, that mean say many other aspects of the economy go suffer. E say now wey dem don comot the subsidy, government go fit channel the subsidy money dem to all those critical sectors dem wey need wey need attention, like education, like, you know, infrastructure, industry development, all those things dem, na so e talk am. But another person come come out and come talk say no, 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 no. Say this subsidy wey dem remove so, e no be for the favour of the masses at all. One Professor Olu Ajakaye, e believe say this action dem wey government dey do so, say e dey capable of defeating the government's plan to fight poverty. E insist say the subsidy removal, e go lead to the increment of prices of goods, and this one na only the poor people na dey suffer this one, because the rich people dem get money to take buy the thing, but the poor people dem no get money to take buy the thing. And make we no forget say because of this pandemic wahala here and there, all this jibiti na wey dem come say protest, dem come close border, many many things come happen. Inflation come happen because dem devalue the naira. As inflation happen, things come dear well well. Make we no forget say that last year no be small thing. Towards the end of 2020 no be small thing. Things come cost well well because wetin dem dey sell 50 naira come go to 150 naira. And who really suffer am? Na the poor masses dem na im suffer am. Well, the Minister for Finance, Zainab Ahmed, e don also clarify something o. Say e get one news wey dem dey carry up and down say federal government wan borrow money from unclaimed dividends and dormant account balances dem. Nigerians don dey talk, Nigerians don dey react. Say, well, no be so the matter be. She say those money dem from the unclaimed dividends and dormant bank accounts dem, say government wan pack dem put for trust fund. Dem wan help people keep their money, pending when dem go come show. Then when you come, dem come verify say na you get the money. Government na go verify say na you get the money before dem come give you the money. But wait o, my people, make we reason this whole matter. Now, first of all, dem say subsidy, dem go comot subsidy. The subsidy, true true, we no really know the way dem use am dey do, because at the end of the day sef, e come be like say with subsidy, we dey borrow, dey borrow. If the removal of the subsidy na im go make things cheap, we never know. If na im go good o, anyone wey dem dey say na im dem go do. You know say even though we still shout, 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 dem go still do the small wey still dey their mind. But the one wey she come dey call, dey talk say the money, dem wan help people keep their money for trust fund. Na that one I never understand. Person keep im money for bank, e no do. You come go carry am comot for bank, so you wan go keep am for trust fund. Then when I wan come take my money, I go come go meet one person say na registrar, I come verify. How you wan take verify the money? And we never understand that part o. But well, my people, how una see this one wey be say the finance minister don come outside come talk say make Nigeria, make dem prepare for more pain, as this 2021 budget, dem wan comot subsidy. How you reason the matter sef? The subsidy before, you dey benefit from am, abi you no dey benefit from am? You drop your comment for the comment section. Talk your mind, how you see the matter. No forget to like and to share this video. And in case you never subscribe, abeg, make you subscribe to our YouTube channel. Also follow us on all our social media platform dem. For there, we go dey see the news as we dey drop dem. Even for our website too, no forget to follow us. And this na DJM TV Daily News Update. And I be una country sister, Lawuru Favour, reporting for DJM TV. Things come dear well well. We no forget say that last year no be small thing. Towards the end of 2020 no be small thing. Things come cost well well because wetin dem dey sell 50 naira come go to 150 naira. And who really suffer am? Na the poor masses dem na im suffer am. Well, the Minister for Finance, Zainab Ahmed, e don also clarify something o. Say e get one news wey dem dey carry up and down say federal government wan borrow money from unclaimed dividends and dormant account balances dem. Nigerians don dey talk, Nigerians don dey react. Say, well, no be so the matter be. She say those money dem from the unclaimed dividends and dormant bank accounts dem, say government wan pack dem put for trust fund. Dem wan help people keep their money, pending when dem go come show. Then when you come, dem come verify say na you get the money. Government na go verify say na you get the money before dem come give you the money. But wait o, my people, make we reason this whole matter. Now, first of all, dem say subsidy, dem go comot subsidy. The subsidy, true true, we no really know the way dem use am dey do, because at the end of the day sef, e come be like say with subsidy, we dey borrow, dey borrow. If the removal of the subsidy na im go make things cheap, we never know. If na im go good o, Anyone wey dem dey say na im dem go do. You know say even though we still shout, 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 dem go still do the small wey still dey their mind. But the one wey she come dey call, dey talk say the money, dem wan help people keep their money for trust fund. Na that one I never understand. Person keep im money for bank, e no do. You come go carry am comot for bank, say you wan go keep am for trust fund. Then when I wan come take my money, I go come go meet one person say na registrar, come verify. How you wan take verify the money? And we never understand that part o. But well, my people, how una see this one wey be say the finance minister don come outside come talk say make Nigeria, make dem prepare for more pain, as this 2021 budget, dem wan comot subsidy. How you reason the matter sef? The subsidy before, you dey benefit from am, abi you no dey benefit from am? You drop your comment for the comment section. Talk your mind, how you see the matter. No forget to like and to share this video. And in case you never subscribe, abeg, make you subscribe to our YouTube channel. Also follow us on all our social media platform dem. For there, you go dey drop, we go dey see the news as we dey drop them. Even for our website too, no forget to follow us. And this na DJM TV Daily News Update. And I be una country sister, Lawuru Favour, reporting for DJM. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV Weekly News Update. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM.